especially this one. While you were on earth, dear mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by our faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that He who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always loved others so much. Help us to do the same. While praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and the unemployed, heal the broken-hearted, walk with solidarity with the oppressed, teach justice to the oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your compassionate intercession. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loved His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless our children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin, conceived without sin. Pray for us. Our Mother of Perpetual Help. Pray for us. We sinners called to you. Loving Mother, help us. That we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart, like your Son Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. Loving Mother, help us. That we may understand the value of worshiping God together in the Eucharist. Loving Mother, help us. That we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion. Loving Mother, help us. That we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit. Loving Mother, help us. That we may strive to be true Christians by our loving concern for others. Loving Mother, help us. That we may
proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously. Loving Mother, help us. That we may forgive from our hearts those who have wronged us. Loving Mother, help us. That we may see the evil of seeking our own interests at the expense of others. Loving Mother, help us. That we may work for the just distribution of this world's goods. Loving Mother, help us. That we may share our talents with others for the good of the community. Loving Mother, help us. That we may accept our responsibility in the community in spirit of genuine service. Loving Mother, help us. To pray that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops and the clergy. Loving Mother, help us. That we may be blessed with an increase of priestly and religious vocation. Loving Mother, help us. That we may care and protect God's creation. Loving Mother, help That us. we may defend the human dignity and sanctity of human life from conception to natural death. Loving Mother, help us. That there will be genuine and lasting peace in the world. Loving Mother, help us. That we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him. Loving Mother, help That us. we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievement. Loving Mother, help us. That we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father. Loving Mother, help us. That we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord. Loving Mother, help us. That our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. In silence, let us pray for our own intentions. Together, please. Holy Mary, pray for us. Pray for all the people of God. May all experience God's perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all His fullness should dwell, and that through you He should reconcile all things to Himself. Grant us the grace to be truly grateful for all that our Father has done for us. Grant that we be truly sorry for our sins and renew our lives. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things in this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the Rabbina, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to see us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that they who are weighed down with pain and other affliction of illness may experience God's healing power and comfort. Restore them to health in body and in soul, so that they can continue to serve you and their brothers and sisters. Amen. Please stand.
Diyos mahinahapon sa ilog kabus mga tugang, maluhod po kita para sa Ratio Imperata. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas ni ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangiipod digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadulungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami nagimarhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimin nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan. Natamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit. Huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatian mi na. Ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padakos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalamig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagpukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan. Asin ibabang natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo, na maging maresponsabling paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi sa Bileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon sa mong pagiging Diocese. Binayayaan mo kami kaining komunidad din pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaito. Ngunyan asin sagod paman. Patalubo kami sa pagtubod. Papagdanaya sa paglaom. Asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo. Huli kay Kristo kaguranan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. San Gregorio Magno. San Rafael Arcangel. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan iyo po ang inutal daw kan sa tuyang misa novenario para sa kumawan ka sa tuyang mahal na patron San Rafael Arcangel. An sponsor po kan sa tuyang Santa Misa iyo ang minasunod. Commission iyo po ang Worship Commission. Ministers and organizations, Eucharistic ministers of Holy Communion, lectors and commentators, altar servers, asin and Mother Butler's Guild, BPCs and SPCs, Orosite, Tinago, asin Kapantawan, School, Saint Raphael Academy, ang Satuyang Choir, iyo po ang Christian Choir. Sa giraray, Diyos mahenap, hapon sa indo mga tugang. Maugma kitang nagkakatiripon bilang sarong komunidad Kristiyano sa pagselebrar kan sa tuyang inot na aldaw kan misa novenario para sa kumawan kan sa tuyang mahal na patron na si San Rafael Arcangel.
Isabay nato sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kagada ni Mr. Orlando Pasiona Sr. and family. Canbilien Asin Bañadera family. Na Attorney Balsibal at Attorney Balsibal Law Office. Knights of Columbus. Saint Archangel. Council number 9620. Special intention for safe delivery of birth by Marlene Barcenas. Thanksgiving requested by Delia P. Delgado, Alicia Archaga, Helen De Leon, Mr. and Mrs. Ray Florano, Unico Trading, Lynn Nunez and family, Santos and Balistoy family, Pristine Memorial Gardens, Porcila Sardinia, Miss Noni Alvarez, in honor of Saint Raphael by the Richardson. Thanksgiving by Mr. and Mrs. Jigo Ovidio and family, Cansey family, ni Maritzu Gomez, ni Mac and Ami Saison and family, ni Ninita Hidalgo, ni Roy Luis Hidalgo, ni Jaime Daniel, ni Serna Amador and family, ni Frida Radique and family, ni Melanie, ni Jam, Shia and Aster, ni Marjorie and Maria Shena Fabre, ni Mama Elizabeth Aguilar and Perdigon family, ni Francis Encreo, ni Maria Cristina Nate, asin ni Delia Nate. Special intention for safe travel by Anonymous. For good weather by Anonymous. Holy Mass in honor of Saint Raphael the Archangel. Requested by Carmelite adorers of the Holy Trinity. For continuous healing of Father Vicente Magdaraog and Sabi Marie Magdaraog. Requested by Madonain Magdaraog. Sa tuya mana ipamigdi ang kalag ni Pope Francis, ni Bishop Nestor, ni Gloria and Maria Beatriz, Canmorillo Asin Berango family, para Kinil Jordan, sa kagada ni Donabel Fernandez, for departed relatives, by Jose Kay and family, para Kiseludonia, Canmoina family, All Souls, Cansorida family, ni Crescencio Asin Maria, Canonyati family, ni Maria and Vicente, by Mr. and Mrs. Ernesto Villar and family, para kay Ramon, ni Serna Amador and family, para kay Belia, ni Juanita Dalit and family, para kay Roderica, ni Rodita Versosa Hidalgo, para kay Jesus, Canrangasaho family, para kay Anamer, ni Frida Radique and family, para kay Catalina, Can Rivero Asen Bolaños family, para kay Virgilio, ni Melanie, All Souls, ni Rona Lopez, para kay Marife, ni Margie Balonzo and family, para kay Bibiana, by Mary Ann Loquez, para kay Jaime Asin Virginia, ni Virgie Fabre and family, para kay Melinda, Cancondi family, All Souls, and para kay Margie, by Anonymous. Hagadon niya to sa Santa Misang ini na si San Rafael lugudanay na magintabang sa satuyang pamibi. Tanganing urog kitang magtalubo sa pagkaminuruutan. Asin magdanay sa katulinungan. Ngunyan sa tuya mana isiniselebrar ang memorial ni Santa Teresa de Avila, Virgen asin doktor kan simbahan. Ang mamamayo po ang sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Herbert Canar. Pano ning kaugmahan asin paggalang, matindo po ang gabos asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Amen.
Sa ngaran ka nama, asinaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya ni Jesu Cristo kagurangan ta, ang pagkamuot kan Dios, sinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo, gabos. Asin sa imong espiritu. Rumdumunta sin pagsulsulan sa mga makasalan, tanganin magkaling itang magdulot, kay ning banal na misa. Kabus kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tuga, nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles in Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak, lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadas to mga salan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos sa muyang Ama, sa makangalas na paagi, inantabayan mo ang sa imo mga angeles, asin ang katawuhan. Lugod ang mga naglilingkod sa imo sa langit, ilikay kami sa gabos na sugot di sa kinakban. Uli Kesu Kristo kaguranan niya mo sa imong aki, kaya mo na buhay sa naghahadi kasaro kang Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Ang Diyos iyo sana ang hukom. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya minsan, si Isay kaman katuot, Daika dahilan maghukom sa iba. Sa imong paghukom sa iba, hinuhukuman mo ang sa imong mansanan sa diri. Huli ta ika na naghuhukom, ginigibo mo ang mga bagay mansana na sa imong pinahuhukuman. Alagad aramta na hinuhukuman ni Diyos ang minagibo ni siring na bagay. Asin ang sa iyang paghukom, susog sa katunayan. Katuod, hinuhukuman mo ang mga minagibo ka mga siring na bagay. Alagad ika, minagibo ka iyan mansa ng mga siring na bagay. Sa paghuna mo, malilikayan mo ang paghukom ng Diyos. Binabasang-basang mo ang sa iyang labi-labing pagkamarahayon. Pagkamuot, asin pagkamatinios, dai mo aram na ang pagkamarahayo ni Diyos sarong pag-alok sa imo na magbakli. Sa katagasan sa imong pusong habang magsulsol, ika nagtatambak ni padusa para sa imong mansana sa aldaw ni kaanggutan. Kung ipahayag ang matanos na paghukom ng Diyos, lambang sarosayan, babalsan susog sa mga ginibo. Para sa mga nagdadanay na magibo ng karahayan, sa mga naghahanap kang kamarawayan, asing kaumawan, ang daing kagadanan. Sa inda itatao ang buhay na daing kasagporan. Alagad, para sa mga tawong masumbikal, nahabong magsunod sa katotohan, asin ang tinutubot iyo ang karaktan.
Sa sainda natatagama ang kaanggutan na naglalaad. Kasakitan asing kahorasaan para sa gabos na nagibuning karatan. Enot sa Hudiyo, dangan sa Griego. Kamarawayan, kaumawan, asing katulinungan para sa gabos na nagigibo ng karahayan. Enot sa Hudiyo, dangan sa Griego. Hulita ang Diyos, daing pinapapalain. Ang tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lord, you give back to everyone according to his works. Lord, you give back to everyone according to his Only in God is my soul at rest. From Him comes my salvation. He only is my rock and my salvation. My stronghold, I shall not be disturbed at all. Only in God be at rest my soul, for from Him comes my hope. He only is my rock and my salvation, my stronghold. I shall not be disturbed. Trust in Him at all times, oh my people. Pour out your hearts before Him. God is our refuge. Lord, you give back to Lord, you give back to everyone according to His words. Matindugan ko sa pagropyaw kan Santo Ebanghelyo.
Ang kagurangnan, mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa, kanibanghelyo, sosog San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Ang kagurangnan, nagtaram. Hirak man sa indo mga paliseyo. Minataw kamuning himuluan sa Ilbo Buena, anis, asin gabos na gulayon. Alagad, pinapabayaan nindo ang katanusan, asin pagkamuot sa Diyos. Inian mga dapat gibuhon. Ito daiman pagpaliman-limanan. Hirak man sa indo mga paliseyo. Gusto nindo mga enot na tukawan sa sinagoga. Asin na pagtawanin galang sa mga tinampok. Hirak man sa indo. Garo kamo mga lulubngan na day nahihiling asi pinagabatay-batayan ka mga tawo. Sarong abogado nagsabi, Maestro, sa imong pagsabi kan mga bagay niyan, kami man nakukulgan. Si Jesus nagsimbag. Hirak man sa indo mga abogado. Pinapapasa nindo sa mga tawo ang mga magabar na karga na day kawasan madara mantang day ngani kamo nagihiro kan sa indong muro. Marina bareta kang kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marahay na hapon mga tugang. Marahay na hapon man po. Enot na aldaw kang sa tuyang lubinaryo sa preparasyon kan kapiestahan sa tunamutan na patron San Rafael Arkanghel. Magayon nabasa ta nabibanghelyo. Kaya lang medyo sabi nga medyo magabat ang tuno kan kagurangnan. Ang sabi niya, hirak man sa Indo, pero actually, kung i-translate itong hali sa English, itong original na text, ang sabi niya, makasupong kamo. Makasupong kamo mga pariseyo. Makasupong kamo mga abogado. Yan ang sabi niya digdi. Nata, ano po ang ikinakadagit kaguranan sa mga pariseyo? Dangan sa mga abogado kan panahon niya. So panahon niya. Ngunya wala makipariseo duman sa Israel. So mga pariseo nagpakalakop sa bilog na kinaban. Ano tabi ang ugali kan mga pariseo kinakabaldi talaga kan kagurangnan. Itong ugali nin pagiging plastic. An ugali ning pakitang tao. An ugali nin pagsagin-sagin. Sabi niya, dakul na ritual manungod sa himuluan kang irwawin na anis asin magulayon pero pinapabayaan ang katanusan asin pagkamuot. So sabihin ni Kristo, mas grabe ngayaan sa inyo ngayang ritual na pigigiribo sa pagsilbi sa kagurangnan. Pero ang katanusan, ang pagkamot sa Diyos, di pasipara. Subot sabihon kan kagurangnan. Sabi kan kagurangnan. Okay lang ang ritual. Gibu nindot, pero di pagpabayaan ang tunay na esensya kan pagsamba sa Diyos. Ang Diyos kung sa sambahon yaon dapat ang tao sa malinig na puso, malinig na konsensya. Kaya sabi niya, gari kamo mga lulungan na pinagbabatay-batayan kan mga tao. But sabihon kan kagurangnan, anong itsura kang lulubngan? Malinig man sa luwas, sa ibabaw, pero sa laog, lapa ng asin laman. Yan ang pinasabi ka ng kagurangnan.
Asin para sa mga abogado ika nga kamo ngaya. Mina padara kamunin mga magagabat tagkargaw sa mga tao. Pero kamo ligigis da iminadara. Da iminakarga. Yes, pisabi kan kagurang na pigaputakan na kung sisay niya sa mga lawmaker, iyo masanang mga lawbreaker. Ini so practical na aplikasyon. Ang sarong ordinaryong tao, magbaski sardinas, magbaskilang ka, bi barangay tulos, kikulong sa barangay. Pag nadadakop. Pero may minahabas ng milyones, piguhuro ng unakon, dadako puno dai. Piguhuro ng unakon, apo duno dai. Yan. So mga lawmaker, iyo masanang mga lawbreaker. Sabi kan kagurangnan, hirak man sa Indo, pero sa katotohanan, masupog man kamo. Ibuktak na sa tuyang practical na aplikasyon sa buhay ta. Wara po nin kahulugan ang tuyang pagsimba, ang pagsimba sa kagurangnan, kung bakong malinig ang tuyang intensyon. Limbawa, may mga minsan nahulog man kita sa mga arukain ugali ng pagkapaliseyo. Limbawa, nagkapirang mga pangyayari na may nagasilbi sa simbahan o sabi nga ni ka na may nagasilbi sa simbahan o naga sa Diyos pero ang katuyuhan magpasikat man sana. Pagbungga ang selebrasyon niya pero pag ordinaryo wara. Yan ang pasikat sana. Yan. Okay. Oh. Kadakol kaya. So minsan may mga bagaso. Kadakol ngani ka sa mga nag-arataman ki mga santo. Pero di nagkasirimba. Pag prosesyon man sana nagkakairiling, taso santo ipoprosesyon, lalo pag Semana Santa. Kadakol kayan. Yan ang mga ugali sa Pariseo. Dagit din ang kagurangnan. Kung igwa kita kaan, puro bago na sa diri, tibad kung lugtukon kita kan kagurangnan, hirap man sa to. So, ang pagsamba sa Diyos, kay puhan, nasa puso. Wala ng ibang intensyon. Magpasikat, magibang pangaran. Yung mga tao na sa makito panahon. So, limbawa, gusto niya siya ang leader kan mga organisasyon. Ito pa makandidato pagabot kan panahon. Tangan igwa siya ki mga igwa na siya sa diri. Igwa na siyang catch na buto. Kaso mga dati niyang nasakupan. Igwang intensyon sa likod. Baku iyan maray na pag sa Diyos. Mas maray na sabi nga ni Kaan sa kapakumbabaan kasto yang puso. Diyan niyato sambahon ang Diyos. Asin kita dadangugon kang mahal na Diyos. Sa tuyang enot na aldaw kang lubinaryo, masabutan tapo ng sa tuyang mahal na patron San Rafael, iyo po ang divine healer. Iyo tabi ang pigaampod na sa pitong archangels tulos sa nauganin susikat. Sa pitong archangels si Rafael ang pigaapod the healing power of God. Yan nasa istorya sa libro kan Tobit. So siya ang nagdara kan bulong na hali sa Diyos. May mga santo man kita na pigimidbid na mga sabi nga ni nagubulong kasto mga hilang. Misa ba ando magkita kay Padre Pio. Hilang siya Padre Pio. Agad-abang kita kung sa ino mga yan sa mga sikat na mga parabulong sabi magduman ka ngay sa hinulid, magduman ka ngay kay ano yan kung sa ina santo.
Okay man ito. Pero data po paglingawan na bago pa ining mga santo na sa tuyang pinagbibid na nakakabulong si San Rafael nanginginuta na Hulite San Rafael kaibahan na kang Diyos in all eternity bago palalangon ang kinaban. Harug kan ka-powerful ang satuyang mahal na santo, mahal na patron. Kaya nga ni mo niya na gayod. Ibug ta daw po sa iyang kamot anhilang kang sa tuyang syudad. Anong hilang? Ang hilang nin kautikan, ang hilang nin pagkamanhid, ang hilang ning pagbungugan sa pagbutahan, ang hilang nin pagiging parisiyo, ang hilang ning pagsagin-sagin na sa tuya pong namamatian. Pati mga hilang ta na physical, spiritual, dangan psychological. Kumplituhon ta ining siyam na daw na inikang nobina sagud na magrukyaw kita kan kapistahan niya na naguugma na sa tuyang mga kahilangan idinusay ta na sa iya asin maghalat ta sa nakita kang luway-luway na pagbulong kaini hali sa pagkahirap ng Diyos asin pagpabibi sa intercession gasto yung mahal na patron. Lugod ang anuman na kahilangan nayaon sa satuyang ngunyan mabulong ulikan kapangyarihan sa tuyang namumutan na patron Sinyo San Rafael Arkanghel. Pindog tabi. Taros sa buot namimiti kita kasatuyang langit sa tuyang langit na Ama. An sa iyang aking si Jesucristo nangako sa to. Ano man nahagadon nindo sa Ama sa ngaran ko sa iyang itatao sa imo. Simbagong lugod niyan mga pamibikan komunidad na ini na siyang pinili na maging sayang banal na banwaan. Ang simbag, kagurang nahin ang yugaan sa muyang pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satuyang parokya, asin mga miyembros kaiyan, siring man para sa bilog na simbahan na Katoliko na nakalakop sa bilog na kinaban, na sa tabang kan pag-arang ni San Rafael, danay lugod na lindungan kan pagsurog ning kagurangnan. Mamibi kita. Kagurang na hinyugaan sa muyang pamibi. Para kipapaleon, kiobispo Joel, gabos sa mga obispo, asin mga kapadian, siring man para sa mga nag-aadal sa pagpadi, asin gabos na naglilingkod sa simbahan ng Diyos, na danay lugod sindang makamati kang pagkamuot ng kagurangnan. Mamibi kita. Kagurang na hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satong nasyon na Pilipinas, ang mga pamayo kan sa tuyang gobyerno, na sindalugod, danay na pasubungan kan Espiritu Santo, nalikayan ang sala, gibuhon ang tama, asin paglingkudan ang karahayan ng kagabsan. Mamibi kita. Kagurang na hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satuyang mga magurang, mga kadugo, mga paratabang, mga katuod, siring man para sa mga daing sukat, asin may kahilangan, na namamatian, lugod lindam, mamatian ang danay na pangataman ng kagurangnan. Mamibi kita. Kagurang na hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satuyang panahon, pinagkukuwaan ng kabuhayan, para sa mga parauma, para sira, asin gabos na trabahador, na ang bendisyon ng Diyos magdanay sa kod paman.
mamibi kita. Kagurang na hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa mga hobines nga sa tuyang banwaan, nasindalugod magtalubo na responsable, may tultul na panindugan, siring man na sindalugod, iparayo sa mga karatan, urog na ang droga, asin iba pang damat sa buhay. Mamibi kita. Kagurang na hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa mga tugang-tang gadana, mga kaduko, siring man mga katuod daya o nasa ikaduwang buhay, natawan lugod sindaning kaguranganing kapangaluan, nadaing kasagkoran. Mamibi kita. Kagurang na hinanyugaan sa muyang pamibi. Sabay tamas ng mga personal and mga special na kagadaan, lalo na sa tuyang mga urgent na pangangaipo. Sa tabang kan pagara ni San Rafael, papagkanyo ang languga sa mga pamibi. Asin tawid kami ng grasya na mabuhay na banal. Tanganing sa maabot na panahon, akuon kami na magmuraway sa imong daing sagkod na kamurawayan. Amen. Tukaw po. Pindog tabi.
Mamibi ko mga tugang, tanganing ining sako as sindong atang, magkaniguon kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot. Para sa kumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa paglingkod kasi yung mga angheles, makaabot lugod ang samong atang ni pag-umaw sa imo, asin magilugod ining magkakanigo para sa imo, tanganing makatabang sa muyang kaligtasan. Hinahagad mi ini huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minan sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos nakaligtas na danay sa minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakaman na din katapusan. Sa pag-umaw kasi mga angheles at arkangheles, inuumaw mi ang sa imong kamurawayan. Sa samong pagrukyaw sa inda, dinurukyaw mi ka sa indang kagalang. Sa indang kaliwanagan, minapahayag kan sa imong kadakulaan na urog kisabilog na nilalang. Uli ki Kristo sa samong kagurangnan, anok bunin mga angeles sa kalangitan, minasambasi, minaawit sa imong kamurawayan. Kagurangnan ni kanagadang banal burabo di gabos na kabanalan ining atang pakabanalon lugod kan sa imong espiritu nganing para sa maging hawak asin dugo ni Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na sa rugarin na buot nagpaubaya sagot sa pasyon nagkuaning tinapay sa pagpasalamat pinaak ini dangan tinao sa mga disipulos na ansabi mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini tay niyang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagpanyaman kang kalis, iraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tay niyan kalis, kag sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kang sa tuyang pagtubod. Pagkagadak mo kagurangan, inapamareta mo, pagkabuhay mo liwal itinapayaya, sagsagod ni Kika,
kami na nagrurumdom kang sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagapasalamat kami ta pinapagkanib mga tubang asin makapaglingkod sa imo. Asin nakimahera kaming nag-arang na kaming nagpakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon lugod kan Espiritu Santo. Girunduman na sa imo simbahan nakalakop sa bilog na kinaban kanganing malubos mo sa pagkamuot kay baka sa mo Papa si Leo sa mong obispo si Joel asin gabos na klero siriman girunduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang nga turog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan dangan ako asin sa liwanag kang sa imong lalawgon kay raki kami gabos na mimimi kami tanganing kay Bala Santa Maria Birhen ay na kang Dios ni San Jose sa binuno esposo kan mabanal apostoles gabos na mga santos na kay tupa nagpagay sa imo magkanig muging kahiras kan buhay na din kasakwaran mag-omaw murawis imo siling man huli sa aki mong si Jesucristo huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kang Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kang Dios no nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Amania munaya salagi pabanalon ang ngaran mo magdatong ang kahadian mo mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit ang sa mong kakanon sa alwal daw itaon mo sa muyayan asin patawaron mo kami sa samong mga kasalanan siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasalala sa muya asirarin kami pagdarasa sa sugo kundi agawa kami sa maraon agawa kami sa gabos na maraot namimigbi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuinungan tanganing kaming natabangan kan simong pagkaerak magigdanay taling kasalasaan asin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami naghalat kan maugmang paglawom asin pagdatong kang samong pardigtas na si Jesucristo. Ligtas sa imo ang kahadian asin ang kapangyarihan siriring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan
Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuyunungan, winawalat ko sa indo, ang sakong katuyunungan, natao ko sa indo. Hari pagilinga sa mga kasalangkunan pagkabot kang sa imong simbahan, asin papagkaniguan sa mapatunino nga sin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ikanabuhay sa nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuyunungan kan kagurangnan, mapasaindo sa good paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawag kita kantanda aning katuyunungan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Sagsalakan hawak na si Jesus. Mapag-usap sa koran. Cordero kan Diyos na Uya si Jesucristo, uya ang Cordero kan Diyos na nagpapara, kan kasalan kang kinaban. Paladang kita gabos na inaapod, magpakinabang kaining Cordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Jesus divine, your strength is great. We don't witness to your love and care. To those in waiting, both near and far away, we'll lead them back to you. All those who gone astray. Yesus, manis pite doon Kris. Yesus, manis pite Amen. Shimos helpos tusten. Shimos helpos tusten. En la vida, Jesús, nuestro consuelo, nuestro amigo y compañero. Siempre podamos responder a su llamada. Siempre despierta tu voluntad. Yesus, manis pite doon Kris. Yesus, manis pite Amen. Shimos helpos tusten. Shimos helpos tusten. Mamibi kita. Tindog tabi. Kagurangnan, dagugaan mga pamigi, kaining banwaan na sa imong binago. Huli kaining tinapay nin buhay, sa pagtao nin kusog, nin buot sa muya, asin sa pangataman kasi ang mga angheles, lugod magkalubo kami sa kabanalan, inahagad mini sa ngar ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matuko kita para sa sarong isi. And perpetual Eucharistic adoration, Peya, is inviting everyone for a Peya recollection on October 18, 2025, Saturday. Time 12 noon up to 5 in the afternoon at Ictus Hall, St. Raphael, Paris. Speakers, Reverend Father Leandro P. Morillo, Paris Priest, and Reverend Father Andrew Q. de Vera, Parochial Vicar, and Peya Spiritual Director. Salamat po. Sa enot na Aldao Candubinaryo, pasalamatan ta po as in-recognize as to mga sponsors na barangay asin Ningunya na Aldao para pagkanta po ang mga taga-Orosite. Sa mga taga-Orosite. Sa kamot. Mga taga-Tinago. Nagkakuruan na ini. Ay na. Palakpakan mga taga-Tinago. Mga taga-Kapantawan. Dadara nila sa indang imahin sa luwas. Siringman ang school na sponsor mo niya St. Raphael Academy. Ayon ka mo. Nag-urdik na gayon. Yaon man ang sa itong mga grupo na sponsor ang Eucharistic Ministers Holy Communion, hindi sa iba, ang lectors and commentators, Igadigding Dua, Rain. Ay na, nahiling ko sa iba, din pa ka-uniform.
dapat pag-sponsor full force. Oh, yeah. Yaon ng mga altar servers. Ayan. Kulang pa yan. Kung maubos nga ito na ngayamas ay di sa inutaan. And Mother Baptist Guild, harain ka mo. Oh, yeah. Okay. Sa gabos ng mga sponsors mo niyan, as in mga donors, salamat po. And padagos kitang bendisyonin ng Diyos in marahay, as in maging pagkabuhay sa tabang ni San Rafael sa tuyang mahal na patron. Palakpakan tabi batas. Matindog na kita. Ang kaguranan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo gabos, ni Diyos na makakamhan, Ama asinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa pagkamot ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Radyo Balagon Kaito, PCGB Ngunyan, Anainot.